Галина Федосьевна, эйигин үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Иннокентий Михайлович Сосин аатынан киин библиотека коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эйиэхэ кытаанахтан кытаанах доруобуйаны, олох бары эйгэтигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэттэргэр чугас дьоҥҥор байылыат олоҕу баҕарабыт. Галина Федосьевна, эн биһиэхэ барыбытыгар учууталбыт уонна салайааччыбыт буолаҕын. Биһиги таһыммытын үрдэтэргэ эн күннэтэ сыралаах үлэҕин үрдүктүк сыаналыыбыт уонна махтанабыт. Галина Федосьевнаҕа үбүлүөйүнэн уруй! Айхал! Эҕэрдэ!